Et sal ar gwelioù, quoi. Hag un gavet war a blasen, où y a ket plec'h oa sal ar gwelioù. Setu, un den oa war a blasen, un den koz, hein. Et da houlenn digantañ. Te oa, me zo deud amañ evit kafe brezhoneg, e sal ar gwelioù, te zo an dala ar den plermañ sal ar gwelioù. Me an den oa o leva, weler eo ken doureg kiz ur valadenn, ur vadalen. Weler a petra c'hoari ganez. Oh, me meus paket ur grabarnan gavazat gant o tad, kouizo koz dija, hag o tad a zo n'eo ket posupl, o breur eo, nanon gavazat, hag weler a forzh pegement. Setu, edad oa pelloc'h, setu, mo ket bet gallet goulenn digantañ, pelec'h oa sal ar gwelioù. Setu kement a wele. Setu, da welet edad, c'hwi eo a zo tad ar nikose, ya, me eo an tad, a perak-mañ o leva kemese, ba, me meus roet ur grabanad neon, pizh-gwir, blamoc'h. Be oa ober an neg de da koz, Ah bon, a grabanad peus roet, ya, setu kement a goze, meus ket gallet gouzout plec'h oa sal ar gwel, e sal ar gwelioù e komana. Setu, o welet un den, o sorti-all deus an iliz, gant ur groaz, o kredab eo ar persoun a zo persoun ar barez. Me zo vont da welenniñ, e da welet ar persoun, ya, persoun, outrou persoun, aze eus an den o wela war blasenn, pizh-gwir, e dad neus roet ur grabanad, ba ya, posupl eo, hag e dad, gwelet meus neñv, ya, me e dad neus lavar din, na ma c'hobar an neg, deus e da koz. Ya, ba e da koz o pelloc'h e ma c'hobar an dro hag mont da gousket. Ba, an dud a vez koz an yantaou. Ba ya, lavar a persoun, me meus badezenn eo tout. Komprennet peus ?